Rimchaksoa na·simang sakantikon ia da·alni gitalgipa video-na. Mijao na·simang jerangan angni video upload ka·gimino na·simang sarina marakni gimin anga video tariatachimo. Je manderangan comment ka·achim number am·atgiparang dongachim. Dakgiminbani na·simangna da·alo ia video mesokatna on·atenga ia number-ko. Na·simang ia screen nikgipa number-na contact ka·e nina gita man·gen. Ian sarina marakni nokdangni manderangni phone number ong·amo. Dakgiminbani bisong ia number-o biko nikenchim ong·ode nimingbani contact ka·china gita number on·gipa ong·a. Na·simang uno number-o sing·atemingbani contact ka·e jekoba aganna man·gen. Dakgiminbani an·ching da·ororo Facebook page-rango hack ka·arangko, YouTube-rangko hack ka·arangko knana gita man·a. Dakgiminbani da·aloba saksa gimikan ma·sigenkon nikode. Impel Malikmo, bini Facebook page-ko hack ka·jok nemingba ia an·tangana aganenga. Dakgiminbani na·simangba simsakbo, Facebook page-rangko, mongsongbate Facebook page-rangko da·ororo hack ka·engamo. Uni gimin na·simang an·tangtangni Facebook page-rang ba YouTube-rangko simsakbo. Jebasi click ka·na nangjamo, link on·arango. Uni gimin na·simang simsakbo da·ode hack ka·giparang bilongen bang·a. Hi guys, da·al na·sona dike uiatna am·enga angni Facebook page-ni gimin, maiko agankuno angni hack ong·aha angni Facebook page-de, aro anga uko man·piljawaha, aro anga da·o gital kuliaha, ia na·song anga nikna gita man·a, ia anga gital kuliaha, iasa angni original ong·a, aro fake account kuligipa dakpile bang·aha, na·song iarangkoba anga na·sona mesokanggen, na·song niangbo.